Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre GBKP. I bas minggu enda tentu sada kesempaten si tetap si berharga kal siakap i bas kita ngalokensa i bas geluhta. E maka man bandu kerina Mamre, i bas minggu enda paksana ka me enda kita mbere waktuta, lako banci sipesikap dirita gelah banci sipahami Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamreta i bas minggu enda. Kekelengen kami kerina gegehta labo serta i bas kita makeken kengasupenta i bas kita ngorati kata enda. Tapi kesempurnan Dibata si pindo alu meteruk ukur gelah iberekenNa man banta kengasupen, lako banci kata Dibata enda ipeseh kami bage pe alokenndu ras sirenungken, gelah maba kinulin gelar Dibata i bas kegeluhenta. Sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Kami la lupa ngataken bujur, Tuhan. Penggejapen pengidah kami, pemegi kami pe. Jelas tuhu-tuhu kebaikan ras kuasaNdu si nemani kami. Topang kami salu kuasa ras kebenarenNdu, Bapa, gelah kata enda banci nambahi kiniteken, gegeh kami ras kepentaren kami i bas ngangkai sura-suraNdu. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen. Mamre kerina kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, erpalasken kitab Epesus pasal 2 ayat 19 seh ku bas ayat 22. Kata enda iogeken kami man banta kerina. E maka, si labo kalak Jahudi, lanai kam kalak asing ntah pe pertandang. Kam pe genduari enggo jadi sada warga ras anak-anak Dibata dingen enggo jadi anggota keluargaNa. Kam pe ipajekken i babo palas si itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, janah Kristus jine me palas persukina. Si nentuken susunen kerina bagin-bagin bahan-bahanen e, bahan-bahanen e tambah belinna janah jadi rumah pertoton si badia i bas Tuhan. I bas persadanndu ras Kristus, kam pe ras kerina kalak si deban iranggut jadi sada rumah, i ja Dibata ringan alu kesahNa. Endam kata Dibata si iogeken kami si menjadi bahan PA Mamreta alu tema keluarga Dibata. Syalom ras dame sejahtera man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami. Kegeluhenta i bas Tuhan, tentu lit nge enda si jadi perayaken, si mengubah hidup kita dari yang biasa-biasa saja menjadi yang luar biasa di mata Tuhan. Tentuna kegeluhenta i bas doni enda pe, melala kal kita jumpa rusur ras hal-hal si berbeda dengan prinsipta, berbeda dengan perilakuta, berbeda dengan sikap hidup kita. I ja pe sijumpai nge, subuk i bas keluarga pe lit nge perbedaan sijumpai, subuk i bas pendahinta, i bas masyarakat, perbedaan e lanai bo barang langka guna sijumpai. Saja ngenca, i bas kita menyikapi satu hal yang berbeda, tentu enda uga cara pandang kita terhadap satu hal yang berbeda itu, apakah kita tetap kekeh i bas pendirianta, atau kita lit perubahan ataupun pergeseran paradigma terhadap sebuah perbedaan. Guna mengatasi si enda, adi Paulus sioge i bas kitab Pilipi pasal 2, jelas kal iberekenna sada teguran, sada contoh, emkapen melibatkan menempatkan Yesus si menjadi usihen kegeluhenta. I bas Pilipi pasal 2 e, jelas kal ikataken Paulus uga kita mencibalken perukurenta. Uga kita menempatkan sikapta nandangi temanta manusia, ise tolak ukurna? Yesus Kristus si jadi teladan ras usihen. Jadi i bas kita memaknai kata enda pe, gelah banci satu hal yang berbeda di dalam diri kita dengan orang lain, jangan pandang itu menurut keakunta, tapi cibalken perbedaan e uga Tuhan bereken perbedaan e sesuatu hal yang indah, yang perlu kita hargai, yang perlu kita terima. Perbedaan sada ras si debanna, seh maka kinibayaken Dibata e tergejap i bas kita bage pe i bas kita memperlakuken kalak si deban. E maka tole masuk kita ku bas perikopta enda. Kai si iangkatken Paulus man perpulungen si lit i bas Kolose? Yang diangkatkan Paulus di sini adalah selain Paulus mengajar jemaat e, gelah perpulungen si enggo tek man Dibata e tetap enda banci memperbaiki diri, tetap banci mengevaluasi diri, mengarahkan kehidupan yang lebih baik lagi. Kai si iajarken Paulus erpalasken perikopta enda kekelengen kami kerina? Enda ncidahken sada kiniersadan i bas Kristus. Ersada i bas Kristus e tolak ukurna labo aku ntah pe kam. Tapi tolak ukur kiniersadan e si menjadi dasar yang sangat fundamental i jenda emkapen kerna uga kita ersada kula i bas Kristus. Sada kula i bas Kristus artina melala ringring-ringring i bas kula e, tapi kita tetap diam di dalam satu tubuh, yaitu Kristus Yesus. I jenda guna banci ncidahken kiniersadan i bas Kristus, Paulus i jenda mbereken sada persinget man perpulungen e. Kai persinget si ibereken Paulus erkite-kiteken dilatarbelakangi kehidupen perpulungen si lit i bas Epesus enda, gelah lit pola pemikiren e selalu diperbaharui. Sebab enggo semal kal terjadi, kalak Jahudi e merasa dirinya lebih eksklusif dibandingken ras non-Jahudi. Jahudi menganggap ia me si kin pewaris keselamaten si tuhu-tuhu. Jahudi menganggap ia me maka atan reh ndahi Tuhan. Kalak si deban di luar mereka, mereka mengesampingkan keberadaan orang lain i bas kegeluhenna. Jadi biak si bagenda si tuhuna selaku keluarga Dibata lanai banci ilakoken e. Sadar atau tidak sadar, terkadang memang manusia menganggap adi lit bas ia, beluhen ia, enggo kapna kecil kal kalak si deban. Tutus ia ku gereja, tempa-tempa kalak si la tutus e enggo akapna kal kalak perdosa si meluat kegeluhenna. Padahal kita si tutus enda pe perlu katawari paksa pe diperbaharui hidup kita. Kinitutusen e la menjamin iman kita bertumbuh. Melala kalak tutus, tapi i bas memperlakuken kalak si deban, langa bo bagi ulih kinitutusen si idahiken kita. E maka kai si iangkatken Paulus i jenda? Si pertama ikatakenna, kam kerina lanai erndobahan Jahudi ntah kalak asing si lit i bas kam. Si pertama enda maksud Paulus adalah gelah ula lit gap satu dengan yang lain, gelah ula lit biak-biak menghakimi, gelah ula lit menganggap diri eksklusif dengan orang lain. E maka kam kalak Jahudi ras kalak asing e, kerina kam genduari enggo sada warga. Baik kalak pertandang e kerina sada warga kita. Warga kai? Warga anak-anak Dibata. Kerina perayakenta nggeluh menciptakan suasana berbeda itu menjadi satu hal yang indah. Adi kita tetap mengingat kam ras aku, kita sama-sama warga anak-anak Dibata. Nginget si enda cukup penting ikataken, maka kita enda warga anggota keluarga Tuhan. Adi keluarga ningen e, lit pe perbedaan i bas keluarga e, tidak membuat kinirsadan e retak ntah pe pecah. Tapi perbedaan si lit i bas keluarga anak-anak Allah membuat satu kebanggaan kal man banta. Erbage-bage cara Tuhan njadiken kerinana berbeda, tapi dalam keperbedaan e teridah satu kesatuan hidup di dalam iman bersama Tuhan. E maka si peduaken pe tole ikataken Paulus, erkiteken kam ras aku la lit perbedanta sebagai anak-anak Dibata nge enda kita, keluarga Allah. E maka kam ras aku, ikataken Paulus erpalasken kata enda, radu ras i bas kita kerina palas e ipajekken ulih pendahin rasul-rasul ras nabi-nabi e. Ulih daripada Berita Si Meriah e ibereken, sama-sama berhak kita bertumbuh di dalam iman daripada dampak Berita Si Meriah e. E bagenda me ikataken Paulus. Janah adi radu ras nge kesempatenta menerima Injil itu, sama-sama memiliki kesempatan untuk bertumbuh di dalam Injil itu sendiri, ula ka kita enda erbeluh-beluhen, ula ka kita enda erbahan sada peraturen si erbahanca ulih pendahin Kesah Si Badia e enggo kabur i bas perbahanenta. Bage ka pe si peteluken si idah i jenda, i bas kita enggo ibangun i bas sada bangunen daripada ulih pendahin para nabi ras pe imam-imam e. Kerina kita enda menentukan bentuk bangunen si enggo ibentuk dari awal. Kita menentuken uga sikapna rumah pertoton Kesah e. E maka rusur sibegi gereja bukan berbicara tentang gedung, tapi kepada orangnya. Rumah pertoton e paguh jadi rumah pertoton Kesah, adi kita kerina nggeluh i bas pemabai Kesah e sendiri i bas kegeluhenta. Kita kerina enggo irakut jadi sada bangunen si nteguh, janah i bas persadanta ras Kristus Yesus, kita kerina enggo ijadiken jadi sada rumah. Enggo ijadiken Dibata si ringan i bas rumah e sebagai ulu kesah si mbereken kiniulin i bas perdalinen kegeluhen si lit i bas sada rumah e. Jadi arah kata enda tentuna Paulus memiliki keinginan bagi jemaat Epesus, gelah jemaat Epesus e banci membangun sada komunitas persadan si nteguh. Janah Kristus jadi kepalana. I bas persadan e lanai kesah manusia si erkuasa, tapi ada Roh Allah yang menguasai setiap hidup orang-orang yang dipersatukan dalam satu rumah di dalam Tuhan. Arah kata enda tentu Mamre kerina ipersingeti kita tole, maka kerina kita sebagai ngawan perpulungen i bas GBKP enda, la banci lang memiliki pandangan yang sama terhadap temanta manusia. La banci nari turah i bas dirinta, adi la erkiteken aku la baga. E bekasku, enda bekas keluargaku, enda erkiteken bage kuban maka bage. E, i bas kegeluhen persadan i bas perpulungen, adi keakunta nge jenda lalap muncul, akan terjadi hal-hal yang tidak baik dalam pertumbuhan rohani perpulungen e. Kerina enda gunanta ras, janah tujunta mpermuliaken Dibata i bas kegeluhenta ras-ras. Em tandana sada keluarga kita i bas Dibata. Janah si peduaken pe arah kata enda mbabai kita kembali, adi i bas pembangunen kinirsadan e menjadi utuh, enda labo banci sekalak jelma ndahikenca, tapi tugasta ras-ras. I bas erdahin ras-ras e, la ka bo banci enda sekalak saja ngenca menonjol, si deban nai kai pe la lit je fungsina, la ka bage. Bekerja sama itu tentuna kerina mengupayaken talenta kengasupen si lit i bas kerina manusia e, ipersada guna banci megegeh majekken kula ni Kristus i bas doni enda. Jadi i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, ibabai kerina kita selaku tinepa Dibata. Kita disadarkan oleh firman ini, labo kebenaran e mutlak hanya milik kita. Kebenaran tetap nge bas Dibata nari rehna guna sipakeken i bas kegeluhenta. Janah si peduaken pe perlu kita sadar dan evaluasi diri i bas kegeluhenta, bahwa i bas kegeluhenta enda kita perlu merekrut banyak orang. Kita perlu bekerja sama dengan orang, saling memotivasi, saling menguatkan, gelah banci bangunen si paguh e tetap jadi sada orientasi si perlu siciptaken i bas kegeluhenta. Bangunen keluarga Dibata menjadi prioritas utama si harus siwujudken i bas kegeluhenta. Alu bage, adi kita enggo nggejapken kita adalah bagian daripada keluarga Dibata, la banci lang bagian keluarga Dibata e, keluarga e harus mencerminken anak-anak Dibata. Uga maka tersehi e, radu ras sisampat-sampaten kal kita, saling menguatkan, saling mendoakan, saling mendukung, gelah tercipta keluarga Dibata e semakin nyata adanya lit bas doni enda. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre lit dua si menjadi penungkunen. Nomor sada iogeken kami, ikataken i bas persadanta ras Kristus Yesus. Kita iranggut jadi sada rumah, oikos, i ja Dibata ringan alu kesahNa, ayat 22. diskusiken kai nge antusenna ras kinata i bas perpulungenta. I bas kinata megati terjadi, melala enda i bas pelayanen e timpang. I bas ngelakoken dahin pelayanen e la kerina muat bagin. Sada, dua, telu, e saja lalap jelmana. Kai penyebabna? Sada lebe mungkin erkiteken kurang peduli. Si peduaken, la lit kesempaten. Si peteluken, la lit SDM lako banci melakukan satu hal untuk diberikan dalam mendukung pelayanan e. Tapi inget, erbage-bage kecibal kegeluhenta manusia. Intelektualta pe berbeda, kemampuanta pe berbeda, latar belakangta pe berbeda. Bukan berarti la banci kita ersada, banci. Selagi kita mpeteruk bana, menghargai sada ras si debanna, megenggeng, saling setia dalam mendorong untuk pertumbuhan bersama, kerina banci ilakoken. E maka kinata si bage ibabai arah penungkunen nomor sada enda, i bas persadanta ras Yesus Kristus lanai bo erndobahen. Jahudi, non-Jahudi, pertandang, kalak asing, kita pe bage. I bas persadanta ras Kristus lanai bo erkiteken A, B, C, dan D. Tapi alu litna erbage-bage perbedaan, perbedaan itu enggo irakut i bas sada kula ni Kristus si ngiket persadanta e. Em ulih persadanta ras Tuhan, kita pe banci nggeluh ersada. E maka i bas nomor dua, i bas pengkenai PA enda lit enem hal jadi refleksi pribadinta. Lit nge si la teraloken kita, adi lit kai nge alasenna. Adi teraloken ras la teraloken, adi sungkun pribadi lepas pribadi, kai poin enem si itulisken i bas bahan PA Mamre, kerina si tuhuna banci silakoken. Maka la terlakoken kita karena kita belum memulai dan tidak hidup untuk itu. E maka langa terlaksanaken. Tapi kerina enem poin enda akap kami i bas persadan ras Kristus, tidak ada yang sulit dan ini bisa kita lakukan. Tapi boleh man bandu Mamre, silahken diskusiken i bas bahan PA Mamre. Guna banci melengkapi bahan enda, mari radu ras kita tole mempersiapken dirita. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, ngertiken ras ndalanken sura-suraNdu. Nggeluh dame, bahagia adalah bagian kegeluhen kami si enggo irancangNdu. Ajari kami guna menciptakan sada kedamen nggeluh sebagai keluarga Dibata. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin.